Парти Иугонд Уӕрӕсе-йы Иугонд Уӕрӕсе расидтис конкурс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл хуыздӕр скъолайы музей равзарын. Ӕркаст рауад егъау. Бацархайдтой дзы 3000 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕр. Ныр уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты. Конкурс арӕзт уыд дыууӕ ӕмвӕзадӕй. Эксперттӕ уӕлахиздзауты равзӕрстой сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕппӕт Ирыстонӕй дӕр ӕмӕ Беслӕнӕй дӕр хӕсты быдыры бирӕ сахъгуырдтӕ баззад. Хӕстон цаутӕ бахъахъхъӕнын ахсджиаг хъуыддаг кӕй у, уый Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы хорз зонынц. Уымӕ гӕсгӕ бацархайдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты музей саразыныл. Хӕстон дзаумӕттӕ, фыстӕджытӕ, хӕсты быдырӕй ӕрвыст къамтӕ. Алы дзаума дӕр дзы у зынаргъ ӕмӕ стыр уарзондзинадимӕ ӕвӕрд. Музейы разамонӕг Гуыриаты Надеждӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фыццаг сарӕзта равдысты хуызы, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 70 азы юбилеймӕ. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕмӕ ныр музейыл цӕуы 15 азы бӕрц. Здесь есть вещи. Нӕ музейы ис, Советон Цӕдисы дуджы, ӕвӕццӕгӕн, алы хӕдзары дӕр чи уыд, ахӕм хӕстон дзаумӕттӕ. Ис дзы бирӕ цымыдисаг экспонаттӕ. Зӕгъӕм, адон сты Советон Цӕдис ӕмӕ ӕндӕр паддзахадты ӕхцатӕ, ныр пайда кӕмӕй нал кӕнӕм, ахӕмтӕ. Ардӕм алы дзаума дӕр ӕмбырд кодтам сабыргай, Кӕй скъоладзаутӕ сарӕзтой, кӕй та скъолайы кусджытӕ ӕрбахастой. Елхотты цы археологон куыстытӕ цыди, уырдыгӕй дӕр дзы ис ӕрмӕг, музейы ис, цы равдисай ӕмӕ цы бацамонай, уый. Зӕрдӕмӕ цӕудзӕн куыд чысыл сывӕллӕттӕн, афтӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн дӕр. Ацы залы арӕх скӕнӕм тематикон ахуыртӕ. 2002 азы парти Иугонд Уӕрӕсейы расидтысты конкурс Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты номыл хуыздӕр скъолайы музей равзарын. Ӕркаст рауад егъау, бацархайдтой дзы 3000 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕр. Недавно проходил партийный конкурс партии «Единая Россия» на лучший музей, посвященный Великой Отечественной войне. Участвовали музеи из, со всей страны, это школьные музеи. Вот. Эта акция проходила в рамках нашего партийного проекта «Историческая память». И приятно сообщить о том, что второе и третье место в этом конкурсе заняли музеи, представляющие Северную Осетию. Цӕгат Кавказы федералон зылды горӕтты хсӕн Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы музей бацахста дыккаг бынат. Мӕздӕджы районы Киевскӕйы хъӕуы музей та ӕртыккаг бынат райста хъӕууон музейты хсӕн. Абон парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кусджыты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Скъолайы директор куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахсджиаг у алы уӕлахиз дӕр, уӕлдайдӕр та ахӕм конкурсы. Любая наша даже маленькая победа. Мӕнӕн не скъолайы алы гыццыл уӕлахиз дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хъомыладимӕ баст чи у, уый. Сӕрмагонд къордты хъайтарты ном цы скъола хӕссы, уый ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзау кӕй сси, уый нын тынг ӕхсызгон у. Конкурс уыд дыууӕ къӕпхӕнӕй арӕзт – регионалон ӕмӕ федералон. Архайыны бар дзы уыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Советон Цӕдисы хъӕбатырдзинады музей цы скъолаты ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы Рахизфарсы районы бынӕттон хайады разамонӕг Куыдзиаты Алан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм конкурстӕ стыр хъомыс сты скъоладзауты патриотон хъомыладӕн. Мӕнӕ хӕсты заман чи фесӕфти ӕмӕ чи батох кодта, нӕ ныхмӕ чи цыди, уыцы адӕмимӕ, сӕ ном цӕмӕй рох макуы уа, уыдӕттӕ сты мӕнӕ нӕ хистӕртӕ ӕмӕ уыдонӕн тынг ӕхсызгон мын у, цӕмӕй дарддӕр нӕ фӕсивӕд дӕр ды дӕ райсом боныл куы нӕ хъуыды кӕнай, знон цы уыди, уыдӕттӕ хъуамӕ зонай. Мӕ мын ацы хистӕртӕн ӕз зӕгъын стыр бузныг. Мӕхи номӕй дӕр, партийы номӕй дӕр. Акцийы сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕргом раздахын нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕстон намысмӕ, цӕмӕй фӕсивӕд зоной ӕмӕ сӕ зӕрдыл дарой, нӕ хистӕртӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ.